Hello, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa vlog video-na mo. Ia songde Nongchram ong·ana ne. Ia song Nongchram ong·ana, Nongchram. Nongchram ne. Dakeming ia chide Dimit na. Dimit. Ia songde Dimit na ne. Dake. Nei songadam dakaimo. Dakple an·sengde an·senga song nokrangde mo. Aro nini bara ia a·sariko nini bara. Dakemna iarangko nini bara. Da·ode chimande bang·pret. Ui, tom·dakenga ia anigimin ibaramo. Ripengrang. Nisoatpona song gimikan. Ui, an·senga. Dakpile an·senga biapdingde mo. Saba ma·sija sing·kode Dimit ne, Dimit Nongchram ian. Ia bangbangpade Nongchram. Nongchram anamo. Ian dake an·senga. Sabaro naskiba de·baibo. Aba dal·e noni bara. De, pilakkon mitela. Bye bye.